Poète d'aujourd'hui sur les ondes. Une émission écrite et présentée par Pierre Segers. Aujourd'hui, émission spéciale consacrée à la poésie japonaise à l'occasion de la visite en France de Sa Majesté Hirohito, empereur du Japon. Cette émission vous est présentée avec le concours de Julien Berthaud, René Clermont, Maurice Ténac et Odette Aslan. Réalisation sonore, Georges Godbert. Je ne tenterai pas ce soir de retracer l'histoire de la poésie japonaise, ni de m'attacher aux diverses formes, aux techniques de ces poèmes. Je laisserai ces études aux spécialistes, à messieurs les universitaires, comme monsieur le professeur Georges Bonneau, monsieur Karl Petit et d'autres éminents professeurs. J'essaierai plutôt de donner rapidement une vivante image de la poésie japonaise des origines à 1940, ceci à travers le miroir d'un poète français. La poésie, qui est le chant profond d'un peuple, peut être considérée également comme son révélateur, un révélateur aussi secret que certain. Grâce à la poésie, nous allons suivre au Japon une très ancienne civilisation du cœur et de l'esprit. On a dit que la poésie japonaise était très éloignée de notre sensibilité et qu'il nous était quasiment impossible de la pénétrer. Je tiens ceci pour faux. À travers leur poésie, tous les hommes, qu'ils soient jaunes, noirs ou blancs, peuvent se mieux comprendre. La poésie est un langage universel. Je noterai que ce langage apparaît au Japon près de 5 siècles avant Guillaume d'Aquitaine, notre premier poète. Naturellement portés à la rêverie, à la méditation, les fils du pays des 8 grandes îles laisseront la guerre aux guerriers, et ils n'en manqueront pas. Chez eux, cependant, ni chanson de Roland, ni Bertrand de Born. Empereurs et soldats seront souvent poètes, non pas poètes épiques, mais poètes de l'âme japonaise. C'est ce qu'exprime Kino Tsurayuki au Xe siècle dans son essai sur l'origine et l'essence de la poésie du Yamato, entendez le Japon. La poésie du Yamato a pour racine le cœur humain et pour feuilles des milliers de paroles. En ce monde où les hommes vont sous les occupations les plus touffues, la poésie, c'est de laisser s'exprimer son cœur à travers les choses qu'on voit et qu'on entend. Dans la préface à la célèbre anthologie que l'empereur Daigo lui avait commandée, le Kokinshu, son auteur dit encore « Hitomaro n'est plus, mais la poésie reste bien vivante. Le temps a beau aller ses étapes, les choses passées, les joies et les tristesses croiser leur route. Quand le rythme est là, comment la poésie pourrait-elle périr ?» Essayons à présent d'écouter ces poètes japonais en les suivant à travers les grandes périodes de leur histoire. Nous sommes en 270-310 après Jésus-Christ, un siècle avant que l'écriture chinoise soit introduite dans les Yamato et 700 ans avant Guillaume d'Aquitaine. L'empereur Ojin avait remarqué l'intérêt que son fils portait à une jeune et jolie jeune fille. Il les présente l'un à l'autre, et au Japon, ces présentations se font souvent avec un poème. Il les présente en remettant son poème. Voici, mon fils. Sur la lande, pour cueillir de l'ail, par le chemin comme j'allais, d'agréables senteurs étaient l'oranger en fleurs. Ses branches basses
des hommes les avaient pillées. Ces branches hautes, des oiseaux perchés les avaient saccagées. Les branches du milieu dissimulaient à peine une fille rougissante. Et voici que pour toi, mon fils, elle se vêt de fleurs. Les arbres en fleurs, la lune et la neige seront les éléments de base de la symbolique japonaise. L'amour, la mélancolie de l'éphémère aussi. Peintres, graveurs, poètes, tous amoureux de leur pays, ne cesseront de dire ses beautés, avec subtilité, pudeur, une réserve à la limite du silence, une distance qui tient l'éloquence et le discours à l'écart. On sera sensible dans la poésie japonaise à l'allusion, et le secret brillera sous les mots. Comme d'un cristal qu'on pince, on entendra longtemps les sons, une musique comme intérieure. Il faudra que le lecteur devienne aussi lui-même le poète, qu'il rêve et qu'il s'ajoute à ce qui est écrit. Prenons par exemple un poème en 5 vers, écrit entre les années 325 et 399, c'est loin, par le pacifique empereur Nintoku. Du haut de mon palais, quand je regarde la campagne, partout s'élève la fumée. Les cuisines du peuple sont en pleine abondance. Cela n'est rien, semble-t-il. Et cependant, ce tanka, poème en 5 vers, raconte toute une histoire. Pour alléger les charges des paysans, le bon empereur avait supprimé les impôts, voilà qui est rare, et son palais tombait en ruine. Témoin de la misère de son peuple, il ne pouvait pas être heureux. Ceci, jusqu'au jour où il revit monter la fumée du riz, que l'on se remettait enfin à préparer dans les chaumières. Et tout cela est dit en 5 vers. Le riz, la vie. 1500 ans plus tard, au début du XIXe siècle, un autre poète japonais, paysan cette fois, et bohème, Kobayashi Hissa, connu lui aussi pour sa bonté, reprend le même thème dans un haikai ou haïku, aussi célèbre que toujours actuel. Un essaim de mouches sur le riz. Une mouche de plus pourrait en profiter, si meilleur était le monde. Je disais il y a un instant que la poésie japonaise, enracinée dans ces îles, entre le ciel, le mont Fuji et la mer, est toute inspirée par l'amour du pays. C'est encore un empereur. Les empereurs, les plus puissants chefs d'État, sont souvent des poètes en Extrême-Orient. Ils tiennent la poésie pour le plus haut langage de l'homme. C'est encore un empereur, Jomei, qui écrit entre 593 et 641 le poème que vous allez entendre. Ici, au Yamato, nombreuses sont les montagnes. Mais ma préférence, je la donne au céleste Kaguyama. Si à sa cime je m'attarde et parcours du regard le pays qui s'étend au-delà de la vaste plaine, j'aperçois la fumée qui s'élève au-dessus du grand lac. Je vois les mouettes voler ou s'assembler. Ô terre précieuse en vérité, île des libellules, beau pays de Yamato.
Au Japon, les femmes lettrées qui vivaient alors à la cour s'expriment aussi en poètes et à l'égal des hommes. Mieux, au IXe siècle, leur influence sera prépondérante et l'on dira du Japon qu'il est le pays des reines. Un jour que l'empereur Jomei chassait dans la plaine d'Ushi une princesse dont le nom n'aborde aux époques lointaines que par la grâce de la poésie, la princesse Nakatsu Sumera écrivit un poème. Notre puissant souverain qui gouverne le pays en paix, à la pointe du jour prend son arc, le caresse, et quand tombe la nuit, il le garde tendrement près de lui. Je peux entendre le bruit sec quand il lâche la corde de son arc aux longues cornes, fait en bois de bouleau. Pour la chasse matinale, il doit être en route à présent. Pour la chasse nocturne, il doit être en route à présent. Je peux entendre le bruit sec quand il lâche la corde de son arc aux longues cornes, fait en bois de bouleau. Envoi. Monté sur son coursier, à travers la grande plaine d'Ushi, à la tête de ses gens ce matin, il va son train, d'un bout à l'autre de ce champ couvert d'herbes drues. Les rapports de cette poésie et de la peinture sont évidents. On croirait voir une scène de chasse et d'amour. On croirait aussi entendre le bruit et le déclic de l'arc, le galop du cheval. Ceci à travers une musique qui certes n'est pas la nôtre, mais dont nos musiciens les plus modernes s'inspirent aujourd'hui. Mais puisqu'il est question de chasse, écoutons un poète anonyme du 8e siècle. Il a écrit la lamentation du daim. Et là, l'œil noir, malicieux du Japon, l'humour et l'allusion, disons la contrebande, ne perdent pas leurs droits. Entre avril et mai, j'allais cueillir des plantes qui guérissent au pied de 2 arbres qui se dressent sur la colline. L'arc d'Azusa sous mon bras, je guettais le gibier. Quand un daim s'approcha et me dit tout en larmes, « Bientôt je vais mourir, et ma dépouille servira à mon empereur. Mes oreilles seront son auguste encrier, mes yeux son auguste miroir, mes ongles les talons de ses augustes flèches, mes pattes ses augustes pinceaux, ma peau sera la gaine de son auguste coffret, ma chair et mon foie ses augustes repas, dont mon sang sera l'auguste sauce. Mon corps ne disparaîtra jamais, et s'épanouiront sur lui de magnifiques fleurs d'honneur. Quelle félicité! Quelle félicité! Qu'elle soit écrite dans la langue traditionnelle ou écrite en chinois, ce qui fut souvent le cas jusqu'au IXe siècle, époque à laquelle 2 lettrés japonais inventèrent un nouveau syllabaire. La poésie japonaise reflète un exquis savoir-vivre, une civilisation, une politesse, qui sont autant de distance d'ailleurs, de diplomatie et de respect préservé. Au 8e siècle, un envoyé coréen vient au Japon. Voici comment l'accueille un poète japonais, Abe no Hironiwa. Les fenêtres de la montagne scrutent la vallée profonde. Des bouquets de pins bordent les eaux du soir. À notre fête est invité l'envoyé lointain. À cette table des adieux, nous essayons les charmes de la poésie. Muets sont les grillons.
et froid, le vent qui souffle dans la nuit. Et sous la pâle lune d'automne volent des oies sauvages. Puisse ce vin parfumé des fleurs que nous vous offrons apaiser les soucis de votre long retour. Mais l'amour, dira-t-on. Au Japon comme ailleurs, il sera toujours le feu caché qui anime bien des poèmes. Mais il ne crépitera pas comme un incendie, un brasier. Ni développement, ni épanchement, ni grand lyrisme, ce ne serait pas poli. Et puis, le déclamatoire est vulgaire. Tout sera dit à demi-mot et comme chuchoté, à travers des tankas anonymes. Je répète qu'un tanka se compose de 31 syllabes réparties en 5 vers. Nous écouterons l'ancien Japon d'avant l'an 1000. Il écrit ses poèmes d'amour à la pointe du pinceau, comme un calligraphe trace ses caractères. L'art, la rapidité du trait, la vie toujours présente ont défié le temps. Mes pauvres mains gercées par le décortiquage du riz, ce soir encore, le jeune seigneur du château, en soupirant, les prendra dans les siennes. Qui donc a donné le premier son nom à l'amour? Du nom agonie, bien mieux il eût pu se servir. À cause d'une graine, un pin a pu pousser ici, sur ces rochers arides. Si nous tenons à notre amour, qui pourrait bien nous interdire de nous voir? Maintenant que l'aube pointe, ah, que j'aimerais voir le renard dévorer ce coq, dont le chant, sitôt, a chassé mon amant. Elle change de teinte sous le vent automnal, les feuilles des arbres. Mais du cœur humain, que devons-nous penser? Les 2 derniers tankas étaient de Hariwara no Narihara et de Sosei Hoshi, 9e siècle. À la même époque, c'était hier, c'est aujourd'hui, les poètes ne meurent pas, puisque leurs paroles demeurent. La princesse Uchiko, qui s'était retirée dans un sanctuaire, compose un poème à l'occasion de la visite de son père, l'empereur Saga, qui est pour elle la clarté du soleil et qui l'honore. Perdu dans les arbres de la montagne, ma retraite était silencieuse, lorsque près de ce lac apparut votre char féerique. L'oiseau solitaire de la forêt buvait la rosée printanière. Et voilà que la clarté du soleil éblouit les froides fleurs de la sombre vallée. Semblable à l'écho du tonnerre, le son des sources paraît tout proche, et par-dessus la pluie du soir, les monts verdissent. Ah, si je connaissais encore la chaleur de cette belle figure, ma gratitude irait, ma vie durant, aux cieux azurés. Comme la princesse Uchiko, bien des grands de ce monde se sont retirés au Japon, dans des monastères, des retraites, pour retrouver le silence et réapprendre les saisons. Des hommes, des femmes de toutes les classes sociales éprouvent le même besoin, celui de se réincorporer à la nature et à eux-mêmes. La poésie, cette voix du dedans, les accompagne. On dirait que ces sages préfigurent une jeunesse d'aujourd'hui
éprise en ce moment surtout dans tous les pays de pureté et d'idéal. Peut-être ne serait-il pas inutile de s'arrêter ici un instant sur les paroles de l'hymne national du Japon. Elles viennent d'un auteur anonyme du XIIe siècle, un inconnu perdu dans un cœur populaire. Si le soldat inconnu mérite chez nous un tombeau sous l'Arc de Triomphe, un poète inconnu méritait de donner ces simples mots de paix et de longue vie à l'hymne national japonais, le Kimi ga Yo. Que dure le règne de notre empereur, 1000 et 8000 générations, jusqu'à ce que les graviers soient devenus rochers et qu'ils soient recouverts de mousse. Les poètes japonais puisent, je l'ai dit, leur inspiration, leur sève créatrice dans leur sol, comme des arbres. Écoutons un poète, Sugawara no Michizane, évoquer son arbre préféré, un prunier. Élevé au rang de dieu de la calligraphie et de la poésie, un temple lui est consacré à Kyoto. Le poète vivait alors en exil. La légende dit qu'après le poème que vous allez entendre, le prunier de Michizane fut miraculeusement transporté auprès de lui, tout en fleurs. Dans le souffle du vent d'Est, exhale ton odeur embaumée, ô toi, fleur de prunier. Et, quoique privé de maître, n'oublie pas le printemps. Transparente et mystérieuse mélancolie que celle de la poésie japonaise, où la vie et la mort s'ouvrent et passent comme des fleurs, naissent et s'estompent aussitôt comme des bancs de brume. Méditer sur la vie et sur la nature pour mourir sous un cerisier, le jour anniversaire de la mort de Bouddha, qui l'a mieux dit que le bon poète Saigo? Cet ancien samouraï, bon à 23 ans, parcourut en tous sens le Japon, récitant des poèmes. Avec Saigo, avec d'autres, la vie vient, circule et s'en va, se fond et se renouvelle à travers des poèmes. Ah, que je voudrais mourir sous un cerisier en pleine floraison, le 15e jour de ce 2e mois. Dans la paume de ma main, un peu d'eau un instant, a réfléchi la lune. Y était-elle vraiment? Tel fut mon passage en ce monde. Les hautes montagnes et la mer. Celles-là demeureront montagnes toujours aussi massives, celles-ci la mer, et jamais ne deviendront autre chose. Mais l'homme, lui, n'est-il pas fleur de cerisier? Là, une dépouille de cigale. Voilà la vie humaine. Les fleurs sont tombées. Avec confusion, je contemple un monde privé de couleurs.
et dans le vaste ciel vide de ce printemps tombe la pluie. Ce dernier tanka était de la princesse Shikushi, fille d'un empereur. Elle entra, elle aussi, dans les ordres bouddhiques. Et ne dirait-on pas, à travers ce poème, une peinture à peine frottée, devinée sur un fond de soie. Mais dans l'art, dans la sobriété d'expression, dans le trait le plus rapide, le mot comme porté par l'aile de l'oiseau, d'autres poètes japonais vont venir, qui feront mieux encore. Entre les années 1300 et 1600, la poésie japonaise s'éprendra d'un minuscule poème de 3 vers, le haïku ou haïkai. Le grand poète Basho le portera à la perfection. Précédé et suivi de bien d'autres poètes, il aura semé la plus petite graine poétique pour la faire fleurir en fabuleux jardin. D'abord, 4 haïkus de la vie qui passe. La lune, les fleurs et le 3e nom. Il est temps de la prendre. Elle est brûlée, ma maison, mais j'ai quand même vu les fleurs éclore et se faner. Que restera-t-il à la fin? Un squelette d'éventail emporté par le vent d'automne. La vie est-elle courte? Il m'a semblé bien long le rêve que j'ai fait. Et maintenant, 3 haïkus de malice. Poignardé à mort, mon rêve était-il vrai? Piqûre de puce. Il vit longtemps l'homme qu'on n'aime guère, mouche d'hiver. Les fleurs m'ont rendu fou. Je retourne chez moi dépris des courtisanes. Et enfin, 2 haïkus de silence. Silence absolu. Le stridulement de la cigale perce même les rocs. Le vieil étang, une grenouille y plonge. Ah, quel bruit! Ces haïkus célèbres au Japon, je les laisserai anonymes. Presque tous les Japonais les connaissent par cœur et honorent leurs auteurs. Mais d'un autre poète, Buson, je voudrais citer encore un haïku. En 3 vers donc, en 11 mots, Buson trace un croquis de la vie populaire. Il nous dit que celui qui sans cesse travaille ne voit plus rien, que l'escargot est un exemple et que courir affole. Courant, courant, il n'a point vu la ville, le marchand d'escargots. C'est tout. Mais cela reste dans la mémoire comme un grain d'or dans un grelot. Au marchand d'escargots répond un poète anonyme du XVIIIe siècle également, le marchand de lucioles. 2 ou 3 en liberté, il n'en mettra pas plus, le marchand de lucioles. 2 ou 3 en cage, pour s'éclairer, il garde, le marchand de lucioles. Et son corps dans la nuit le ramène chez lui, le marchand de lucioles. Mais bientôt s'annonce la modernité avec certains poètes de l'époque Meiji, à la charnière des 19e et 20e siècles. L'influence occidentale se fait sentir. La forme se libère, se fait plus personnelle. Ainsi, le célèbre romancier et poète Shimazaki Tozon raconte-t-il, à sa manière et en vers, une bien belle histoire
intitulé Hotsuta, dont voici un fragment. J'ai vu le jour aussi discrètement que les fleurs éclosent une nuit de printemps. Trouble dans ma mémoire un couple d'ombres, mon père et ma mère agonisant. Ainsi je fus abandonnée, orpheline, ombre des ombres, seule et sans ressources. Or, un tout jeune prêtre me prit sous sa garde. Maintenant, je suis devenue une jeune fille à la chevelure relevée en chignon et au cœur débordant de vagues et de désirs. Et le jeune prêtre dit : si vous désirez le goûter à point, ne cueillez pas trop tôt le fruit du kaki. De l'entendre parler ainsi, je fus ravie et m'empressai de répondre : à présent, c'est la mi-automne. Voyez donc comme vient la saison. J'offris au sage un kaki, et les lèvres effleurant le fruit, il murmura : jamais je n'avais soupçonné qu'un kaki pût être aussi joliment coloré. Pourquoi ne me l'avoir point dit plus tôt ? Et le jeune prêtre dit encore : je suis celui qui recherche la vérité. Vous ne devez point me tenter en dehors de la voie. De l'entendre parler ainsi, je fus ravie et m'empressai de répondre : l'amour est l'une des voies. Regardez où il vous conduit. Je lui désignai ma poitrine, et par la passion pris au piège, le sage alors murmura : jamais je n'avais soupçonné combien il est doux d'être épris. Pourquoi ne me l'avoir point dit plus tôt ? Et la modernité se fera de plus en plus pressante. De nombreux poètes occidentaux seront traduits et publiés au Japon. L'empereur et l'impératrice présideront chaque année au palais impérial un concours poétique. La poésie sera honorée, diffusée par de très nombreuses revues. Des facilités, des prix importants, la considération de tout un peuple seront acquis aux poètes. Et, choquant retour, de jeunes poètes français comme Jacques Roubaud et Jean Pérol seront à leur tour influencés par les poètes japonais. Mais, ayant choisi de m'arrêter aujourd'hui à 1940, je terminerai ce trop rapide tour d'horizon sur deux poètes d'avant la guerre. Le premier, Maruyama Kaoru, dans une fable, fait d'abord penser à un douanier Rousseau, mais cruel. Sous le symbole et le langage, cet apologue fera réfléchir. L'autre poème, de Nakano Shigeharu, venu des cercles ouvriers, lui, résonne comme le gond du soleil levant, comme un soleil fraternel dans le cœur des hommes. Un rhinocéros courait. Un lion le suivait de très près et le mordait. Le sang jaillissait, et dans son agonie, tordant son cou, vers le ciel, le rhinocéros levait les yeux. Le ciel était bleu et tranquille. La lune diurne y flottait. C'était une scène, un moment tragique en une lointaine jungle, mais le paysage demeurait silencieux. Les deux animaux demeuraient comme ils étaient. Seulement, dans le calme, le lion essayait de tuer, le rhinocéros n'en finissait pas de mourir. Ne chante pas les fleurs écarlates ou les ailes des libellules. Ne chante pas la brise murmurante ou le parfum de la chevelure féminine.
toutes les choses faibles, délicates, toutes les choses fausses, mensongères, toutes les choses languissantes, oublie-les. Rejette toute élégance et chante ce qui est entièrement vrai, ce qui remplit le cœur et non dans la poitrine au temps du désespoir. Chants qui rebondissent quand ils sont en mesure, chants qui suscitent le courage hors de l'abîme de la honte. Ces chants-ci, chante-les en un rythme puissant, à pleine voix. Ces chants-ci, martèle-les dans le cœur de tous ceux qui passent près de toi. Poète d'aujourd'hui sur les ondes. C'était une émission spéciale écrite et présentée par Pierre Segers et consacrée à la poésie japonaise à l'occasion de la visite en France de Sa Majesté Hirohito, empereur du Japon. Cette émission vous a été présentée avec le concours de Julien Berthaud, René Clermont, Maurice Ténac et Odette Aslan. Chef opérateur du son, Michel Ristich. Collaboration technique Jean-Louis Boissonnade. Assistante Florence Boissière. Réalisation sonore Georges Godbert.